पिक करना। ए हाँ पापा, किधर जा रहा है तू? स्टे ऑन हिम ना। वीडियो टिल्ट करने में मिलता है। I'm surprised. Not one person is coming and asking us कि आप लोग क्या कर रहे हो? तीन बंदे हैं यहाँ पर। हाँ हाँ, means not one person is interested, you know. They are all coming here for their what do you call this यार? हाँ यार, टाइम पास करने आती है पब्लिक बस। लोग बर्ड्स आते हैं अपने लव का ठंडा समझने के लिए। Beautiful sighting. Such a rare sight it is, you know. And that too, like it's digging holes since a long while, you know. Yeah. Otherwise, you know, these things they fly off. Yeah, they do. They'll go about their business later on. The thing is, we are not disturbing it, na. We are letting it do its stuff, na. थक गया वो, थक गया, लिटरली थक गया है वो। से कर रहा है यार। आई एम अमेज्ड यार, उसका बीक, उसका नेक, उसका हेड, हाउ स्ट्रॉन्ग दैट थिंग मस्ट बी यार, कि इतनी देर तक हैमर कर रहा है एंड जस्ट कीप्स गोइंग ऑन एंड ऑन यार। Taking out the chips. It is taking out the chips. Or other packs. Another 2 weeks from now, it will have eggs. It will have eggs in it. And a month down the line, it will be feeding its chicks inside that hole. I think we should not tell you. हाँ? Location नहीं बताना है किसी को। हम लोग आएंगे, we will take another round here. और ये तो बाहर है ना, अंदर भी नहीं है, किसी भी टाइम आ सकते हैं वैसे लोग बेसिकली। Francolins again, shouting. We can even observe them at night. Yeah, you can. नहीं, गेट बंद होता है ना बाहर का। अच्छा यार, हम ही लोग हैं। नहीं सही है यार, सही है, ज़रूरी है। हमारे यहाँ की जनता चूतिया है ना। I'm stopping यार, हो गया मेरा।